i le amataga o le tausaga e mafono ai. Ia faapea lea, tausaga lea na tea nei. Ia, ave ia i tua ta talo. Ia, e le faigofie mo sau faafono ia le matou vaega. E tatau lava ona ave, tatau ona ave. Se i faasao tagata nei, tagata solitulafono e leaga loto. Ia, ua faamalie lava ia le Afioga i le Sui Palemia, oi le Sui Taitai, faapea foi le Afioga i le sui usufono nei, ia ma isi o le matou vaega, malilie ia, tatou o e fai se faaleleiga. Ia, na o le tulituli mai o au. O a lea o latou fai mai le pepa. Ou te saini ai, ia aumai foi lea ou tuu ai i le vaega nei, i ai nai suiga. Saini loa le matou faaleleiga. Avatu loa la ea, faatoa ta iloa ai foi i ina, e tatau ona ave se i tilotilo i ai faamasino. Faamasino foi latou, e le malamalama i mea o faaleleiga faale-atunuu. Faaleleiga faale-atunuu e masani ai le atunuu lenei, tusa lava pe te sao ae ae te faatoese, faatoese i le isi, e faatoese mai le isi i le isi. E lea la sa faasalalau, lea ua faasalalau atu le faaleleiga. Ia, ave loa e le malamalama ai palagi, sau loa ma le latou faaiuga, a. Ia lea la e mafua ai le mea lea. A pei la ua sau faapea e makesala i le mea na moli ai maua, ua magofu ma faalumaluma le faamasinoga. O la upu na faalumaluma ai le faamasinoga. Ia la avatu sina faamatalaga na ala ai ona fai mai le faamasinoga ua ma faalumalumaina le faamasinoga. O le upu lea, o le faatautoga lea na fai i lalo o le faleie, e solitulafono, e soli faavae, ma e le talafeagai, aemaise o lalo o le faavae e faatauto e le Ao o le Malo. A o ai lea na faatautoina? O le ulugalii faipisinisi. O upu na e aua tatou te le fealofaia. O le ulugalii faipisinisi e tautuaina le vaega lea i mea tau Tulafono, fesili i ai se i aumai ia se fautuaga faale-Tulafono. Ia lea na tatou tilotilo uma atu lava i ai. Tatou tilotilo uma atu, faatu le faleie, ia, alu ae le isi ua a le ulugalii lea ua faafofoga fetalai le isi, ae alu ane le isi ua Faa-ao le Malo. Faa-ao le Malo. E oo i le faavavau, e le mafai ona aveesea le mea lea. Le Malo o lo o tu mai nei, o le Malo na faatauto e le ulugalii faipisinisi i lalo o le faleie. Ia o le ma agasala lena lea e tau mai nei o le solitulafono. Ua so le Tulafono. Ae ua iloa la le mea mali. Na fai foi upu na e le Faamasinoga Maualuga. O ai la le Faamasinoga Maualuga? O Laui'a o Laui'a. O le afioga ia Vui, o le isi lea faamasino atamai. Pito umi lea ia. Ma le afioga ia Lesa Kele. E tatau ona tuu i ai le Kele. Leaga o le tamaloa e tele. Lesa Tele, o ai foi le igoa? Rapi. Rapi Vaai. Fai ma fesoasoani mai. O le tau mimita i le tou aiga. E tau foi le lile e... Ia, o le mea la ua o faamasino sinia ia i le tuufaatasiga o faamasino uma la i tai. Ae sau le iuga, o le faatautoga lea na fai i lalo o le faleie. A. E soli faavae, e illegal, solitulafono, e void and of no effect. Effect. Lona uiga, faaleaogaina ma e le tatau ona toe aloaia. Ia, o le, o le a foi o le faaiuga lena. Lona uiga, o upu a maua ia na fai. Tusa lelei lava ma upu a Faamasino. Faamasino, pau lava la si faalavelave. Afai e faamasino, a, faasaga ia latou, e le o se solitulafono, ae fai loa e se isi. Ia, ona fai mai loa le su loa le aualii ua nofo ma faaleaga le, a. Ia, o upu ia o talanoa atu ai o upu faamaumau. Ne i te i ua toe alu foi se isi faapea, o le upu solitulafono le vaega lea ua faaleaga le, a o upu faamaumau lele na ou vaai nei i le isi tusi. Lea na faasalalau i Niu Sila. Tusia e le historian o le isi lea tusitala maoae o Doctor Peter Swain. Peter Swain. Na e sau ai le ia ata i totonu. O le isi ata o le manaia ia. Le faatautoga lena a le Faigamalo e soli faavae. Ia, a o le isi ata la e sau, a, la e i ai le afioga ia Tuiatua Tupua, faamalulu atu lava i lau afioga. A o le ata la e i ai, le afioga lena le sa avea ma Ao o le Malo, o lo o auai e faamamalu ia le faatautoga o le Malo soli faavae. E manatua la, o tusi mea ia e le o newspaper. O tusi ia o le a totonu o faletusi e aoao ai tatou fanau mo le isi miliona tausaga lea o lumanai. E la upu na fai, e na fai i faaiuga ia. Faaiuga ia e tumau faamaumauga nei e oo i le faavavau. Ma e o e foi faia iuga nei, e le mafai ona tou felelei, tou sosola i se isi paneta. E tou te nonofo lelei lava i Samoa ma tou tilotilo pea i faaiuga sa fai. Ia, a le talia tulaga, ia. Se i fai se, foi se malologa a le toeaina. O, moomia tele au se le, se. Ia, ae se i fai foi sau faamatalaga e tusa ai foi leaga o maua ma le tama taitai lea e maua ma le faasalaga lea muamua, so taua le mea lea o le faatoesega. Taua le mea lea leaga o lea pei o le mea lea lea aumai malosi e le vaega lea. O lau fesili, o lona uiga ua le talia lau faatoesega lea na faafofoga Samoa atoa mo maua ma le taitai, aua o latou lava na mafua ai ona le afio atu. Manatua lea na talosaga le taitai i le taimi lea faatoa foi mai fafo, ae fai lava le fono e aunoa ma le, a la na ave le faanoi, na faatoa fai lava le faatoesega i totonu. Ina ua valaau mai au e le Komiti. E lau Afioga? Ioe, ina ua valaau mai au e le Komiti lea valaau faalua, ua alu atu foi ua fai ai. Ae tou te le malia i lea faatoesega na fai. A leai, ia toe faamalulu atu foi tou afioga. Taatia ia nei mea, tatou agai i luma. Agai i luma aua Samoa, tele mea lelei. O le a ese mea, se aoga o le pea maua. Aua o le mea moni, e tatau ona tou faatoese. Ua leva mai le faamasinoga e sese le tou faaiuga na fai ia maua. Ia, lea, le mea la lea lea ou te fia taia muamua le mea lea, ma ou faalagolagoina le, le finagalo o le toeaina, o le matua pepelo o lea mea na tau fai mai ananafi ia maua. E le faamaoni. O le masani o mea faapenei i totonu o fono a nuu ma aiga ma afioaga. A e lafoa upu mamafa, lafo upu mamafa, e fai ai o au. O le a le mea lea na tupu ananafi? Leai ma se mea, faatoa ou vaai lea mo le tagata ua faamaaina e le Atua le loto. Leai se loto faamagalo. O lau tala lea na fai i le Komiti lea, lea foi na toe fai ananafi i lau lauga i le Palemene. O Samoa, e faavae i le Atua. E tolu mea, Temokalasi a Samoa, Tulafono faavae i atunuu temokalasi. O le faakerisiano a o Samoa, e i ai le faakerisiano e faavae i le Atua ma lana aganuu. Afai la ua outou tulitulia maua i Tulafono faalelalolagi, faafefea faaletulafono faakerisiano? O kou sapi ai nei, ma le igoa o kou patia lea e faaigoa le Atua ae kou te pepelo. O le mea lea ou te fai atu lau tala lea ua Laauli lana lauga ananafi, se i toe faamanatu le atunuu. Na faamaonia e le Palemene lona pepelo i le Palemene. Faamaonia e le Komiti o Tupe. Faamaonia e le Palemene ma le aumai faagaoi. Mea faagaga mai totonu o mea o mea ia na aumai lana container. Faamaonia e le Palemene. O le a le faasalaga na ave i le Komiti? O le afi lea na tusi, a tusi ai pusa aisa. O le afi e aumai totonu pusa aisa. E tusa lava mea na. O le a le faasalaga na ave i le Komiti? Na o le 3 masina. O le a le mea na tupu i le Palemene? Na matua fai lauga faapea e pei o ananafi. Ae faaiu lava upu a tagata, a sui mamalu sa i ai, faamagalo, faamagalo. Ioe. Ae na o le 3 masina. Ae a fuafua i ana mea na fai, ua faamaonia e le Palemene. Ae tu lava i luga faamavae. Ua faamavae, ua tatau ona faamavae. Ae le i faia le faaiuga. Ua tatau ona faamavae leaga faamaonia lana sala. Ae a maua? A maua? Tau soo le mea o le solitulafono. Tau soo le Tulafono. Na ua faamalamalama e le Taitai ni mafuaaga o mea. Uma na ave i le Faamasinoga, o mea uma e tuli ai tagata mai le Palemene, talu ona faavae le Palemene o Samoa, o latou mea e fai i totonu o le Palemene, ua aafia ai le privilege ma le contempt of Parliament. O maua, o fafo o le Palemene o tala na fai i le Faamasinoga. Lea la ua ave i le Faamasinoga na ave i ai faamatalaga. Aumai ai Faamasinoga, na faamaonia na fai tala. O le mea lea, there is, there was no conviction. E ese le guilty, faamaonia guilty fai faamatalaga, but there's no conviction, e leai se faasalaga, no penalty. Le eseesega lena o mea nei. A lea ua mai i le Palemene, ia le faasalaga o le tagata fasioti tagata, tagata gaoi, tagata toso teine. Faasalaga ia e ave i ai. E i ai isi na i totonu o le Palemene na faailoa. A o tagata le i totonu o le Palemene, ke le e oo lava i le alii lea Sui Palemia lea fai mai e toeaina e faamagalo, e faatoese. Oi, ia vaai e faafefea ona sau le faipule faatoa 2 tausaga fai le faipule 40 ma tupu tausaga e faatoese. Oi ia! Ae le mafaufau i ana mea valea ia na fai i le taimi o loia. E mau ia matou na ave i le Fofoga Fetalai ia tusi le mea e faaaogasese ai tupe a tagata. E faamaonia. E pei o tagata foi lele mama. Ou te le o fai atu ou te mama foi au ia. Ae aua le, leaga le mea lea e le malamalama ai sui ia. E ui sui ia, lea na fai latou tala ananafi, o tagata solitulafono. Mea e le malamalama faatoa taitasi tausaga i le Palemene. E i ai le mea e tau o le threshold, e i ai le mea e tau o le, e oo i ai le lau sala, faatoa le mafai ona avea ma sui faipule. Ae o lau tala lea na taufai, ua sao le, ua toe taofi lau tala na taufai i le Fofoga Fetalai ananafi i lau lauga, ona manao e sao le aso. Ua ese foi le agaga o atu ma matou. A o lau tala na taufai i le Fofoga Fetalai, o lea ua taunuu lava mulimuli ane, lau Afioga i le Fofoga o le Fono, a e lailoa. A e lailoa manatua na ou fai atu muamua ia te oe i le taimi muamua, ua leai se mamalu o oe ma le Palemene. E muamua lava tau e Laauli le mea, e le i oo mai i le Palemene. A lea na talai e Laauli i lana malaga suetupe ma sisigafua e nofo i fafo. A lea na tau e Laauli, matou te foi i Samoa i le aso 18 e fai le faasalaga o le aualii lena, o tala e faapea, e matua soli tulafono. Se i ou sili atu ala.